Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗсен канашлӑвне хутшӑнчӗ. Унта автомобиль транспортне газпа ҫӳретес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Анлӑ ларӑва пухӑннисем пирвай Горький автозаводне ҫитсе килчӗҫ. Унта машинӑсене газ ҫине куҫарнӑ чух усӑ куракан ҫӗнӗ хатӗрсемпе паллаштарчӗҫ. Автотранспорта метан хутӑшӗпе ӗҫлеттерни пур енӗпе те тухӑҫлӑ. Техника хуҫисен енчӗкне перекетлеме май парать. Ҫутҫанталӑк пурлӑхне тухӑҫлӑрах усӑ курма, тавралӑха тасарах тума пулӑшать.